Latishshunna danchu gashshootinni daga horaameeyye assate baincho assootubba qorqorre qaafo adhinanni afammannita Sidaamu qoqqowi amaale mini egensiisi. Amaalete mini seeru, farcotenna danchu gashshooti uurrinshu komite dagate hasaawi Yirgaalamete quchumira harinsoonni. Yooseef Allaaro. Sidaamu qoqqowi amaale mini ella lemina lamalunni lame kumenna tonaa lame maarote diro qoqqowu mootimma safama kaima asse haaru garinni tantanaminkunni seera fushshatenna latishshu danchu gashshootinna farcote amanyoote buuxisiisate loosanni woyyaawinnoreno maarekkisiisanni keeshshinnota amaalete mine seeru farcotenna danchu gashshooti uurrinshu komite sooreessi kalaa Yooseef Yossihu xawisino. Tayxe lamu diri albaanni sane lemiina lamalunniiti qoqqowu mootimma adhe umose tantane loosu giddora einohu. Loosu giddora ei wote sasenta mootimmate bissa seera fushshitaare, seera tirtaarenna hatto seera jeefissaa bissa tantane kaentinni ontu diritanna tonnu diri mixo qixxeessi're loosu giddora eino. Hattee sasente mootimmate bissa giddo mittu amaalete mineeti. Amaalete mini qeechi seera fushshate qeechaati. Konne qeechasi babbaxxeewo raginni lamunku diri giddo loosa saeewo. Tayxeno hakkoye derejinni loosaati saeewohu. Qeechisi giddo mittu mootimma loossannota looso dagate latishshunna danchu gashshooti hajubba mageeshsha dagooma kassi assitino, mageeshshi geeshshaantinni qarra tirtino yitaata babbaxxitino battala qixxeessatenni dagate hedo gamba assa, qarruwa macciishshe konne qarra tirate loosootu loosaahu loosaahu giddo mittu togoo bareeti. Handaaru bisubbara amaalete mini halammenninna qoqqowu akatoomunna tsere mussinnu komishiine widoonni lame kuminna tonaa shoole maarote diro dagatenna mootimmate jiro baotenni gatisate loonseenna daggino gumma rippoortetenni shiqinshoonni. Xaphoomunni addi addi gollanni moorunna bainchu assootubba hala'lite leellasenni ledote honsaw aleenni ikkitanno kissubbara gumulo uyne sa'noonnitanna leyina sase miiliyoone birra lendanna babbaxxitino jajja baotenni gatisate dandiinoonnita komishiinete jaddote gargarooshshi dayirektere kalaa Hayisso Hammaro xawisino. Konne diro shiqqinoti sase xibbenna sajjiina honse qummeessuwaati komishiinenke shiqqinohu. Kunni qummeessi giddonni wiinamu gargarooshshe loosa hasiissanno yine bandoommohu layina settu qummeessi geeshshaati. Kunni layina settunku qummeessi tittirrotenni worriha ikkiro haammata amado noosiho. Uduunnichu la'niha ikkiro motorra higgaa gede assinoonni. Mootimmate baatto tonnu kumi kaare meetire ale ikkitaati mootimmate higgaa gede assinoyi. Hattee assiturono seeru xa'mantaa gede assinoonni. Bushshu maddaabari ledo amadamino koffeenya doogiweello qixire lainohunni ontayina onte doogiweello qaxarantino qixire ise diigantaa gede assine woxuno mootummate hagaa gede assine kunni dirira honsana lamu manni ali mazgawi ali gumulo afi'rino gede xibbunna settana settu manni ali qorichishamino gede woxunnino la'niha ikkiro mittu kuminni iske lemuu shoollawu kumi geeshsha qorichishamino gedeeti tayxe loonsoyi waaxammete looso loonsoha leellishahu amanyootu harunso ofiserra mule heedhe loosamaho komishiinete ledo waaxante gatisatenni insa widoonni no loosamihu shoollawu miliyoone aleenni komishiine ledo gannay wote layina sase miliyoone ale mootummate gawa loosooti loonsohu. Amanyootu beeqqaanono addi addi hedonna xa'mubba kayissinnoha ikkanna qoqqowu akatoomunna tsere mussinnu komishiine komishiinerichi kalaa Sixooti Woncannohu tumo qolino. Mittulla mararsaa coyi kayi ani xa ninke xa Sidaamu hiikka hinge ha'nayi hee'noommo yitaate aana la'nummoro lowo geeshsha dadillisaaho, addinta dadillisaaho. Xa koye wona tittirote la'neemmo wote mitturichino uulla gateyoori dino, moorrayiholla baalurichi. Kawaa kobilistoonehu mooraho, kawaa ijaara hintsa minnayiwa moorrayi, yaale cereta sette mileene Gillesabete uyinanni. Yuniversitete lee diro onte diro agge ofolte dagge mine duunante ooso heedheenna kawaa dureeyyete massine forjide sanade kalanqe uyinanni. Hiikka hinge ha'nanni hee'noommoro bexaami wi'lishiishaa coye. Tsere mussinnu xa gobba loosooti loosaahu. Biirote ofolle loonsanni looso dikkino. Kuni xa leellinshayihu wonaanku leellinshayihu hafanfarre shorrine amande haxo qanse hakkoye gargarrinayihu konne kawa qollinayihu calla sammi yineenna dayino wuxeeteno di''ikkino. Tenne ani seekkite amaalete ayirradu amaalete mini seekke tenne seekke ha'ra yitaati nooe. Higge ayirrisiisate widoonni tini sharro xa'maareeti. Gobbate deerri xa ikkayi noorichi jawa coyeti. Itophiyu giddo noo qoqqowubba giddo higge ayirritenna mannu salaamete e fulayi no yinayihu Sidaamu qoqqowi giddooti. Xaano kayinni mayi agadhaae agadhaanke jawu loosi agadhaanke. Macciishshinayiri baalu gubbote calla ikkawo gedeeti coye la'nanni hee'noommo. Dikkunni xa difuliwa calla mannu qaxaramahu gubboteeti. Bero isi qarrame qaxaramihu, teyo rodoosi qarrame nooha woxe adhe qaxarawo. Kuni coyi killilete shiqe kaeentinni Sidaamu giddo noo qarri tidhamiro danchaho yitaati noonke ninkera. Tini tenne World Baankete ledo amadaminohunni keffitenya quxuxxir selallew alii jammarre seekkine kaajjinshe la'nanni daafira ikkiina wona killile loossaa looso katamu looso loosaa looso ikkoommero hattee koobilistoone umose dila'neemmo. Tenne saatera gobbate aana lowo birra hirtaati baattote. Kayi baatto assinanni hee'noonni gara umisi quxuxxire nooha dilawanno. Lemissale baatto hirranni wote me''e baatto hirroyero tsere mussinnu umisi afa gabbaasi. Katamaho me''e baatto hirrayero, me''e carataho fushshinoyero, suuqe mannaho darrasanya aa gabba aa diutaho. Xa nadaaje marrayi wote maaddeyaho nadaaje dino yinayi, daggewo nadaaje ho'line hashsha kayinni kontirobaandeteeti hirrayihu. Mangiste ka'aanni kayinni nadaajete qarri mangiste kawa kokke elle no. Kawaa kayinni abbinayiha abbinoyiha hashsha jarkaanu hirre gunday. Xa la'iniha ikkiha ikkiro doogote maaddiyu maaddiya calla ummayno qasamoone cuukkote geya roommona maaddiyu bale calla mayiraati le sirqooti selemimmech. Mootimmate woxenna baattono ikko babbaxxinore gatinsoommo. Sine-ምግባር ጸረ mussinnu xankarra aqwame adheenna gatinona qaxxale noo bissawa mare hiikki yitaata ani xawoommero lowo geeshsha danchaho yitaate. Tsere mussinnu sharrora komishiinete aamantinosi yawo maati yaannoha tenne kayi amadisiise la hasiissanno yitaata kayisammoraati baxeemmohu. Komishiinete aamantino yawo mussinnu loosamate aana hidetete aana hee'riha ikkiha ikkiro loosamannokki gede murre hoolate, hidetete aana hee'riha ikkiha ikkiro uurrawo gede assiisate looso loonsate, taashshote looso loonsayi. Kayinni loosaminoha ikkiha ikkiro, jaddo loosantinoha ikkiha ikkiha ikkiro buunxe ka'ne sasenti qaafo adhitawo gede haja la'awo bissara sayisate komishiinete aamantino yawo poletiku widoonni qaafo adhinayi gede, layinkiti gashshootu qaafo adhinanni gede, sayikkita seeru qaafo adhinanni gede assiisate. Ayirradu Sidaamu Televizhiine pirogiraame harunsaanonke barraho noonke odoo kageeshshaati. Odoo massaganni lo'ne keeshshummante Shaali Tunnisiyo gattino qixxaawo balledu dancha keeshsho halcheemmo'ne. Keerunni.